Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali Sobat Nahdien dengan channel YouTube Amaliyah Warga NU. Kali ini kita akan membahas tentang perilaku-perilaku bid'ah yang dilakukan oleh para sahabat pada masa Rasulullah masih hidup, dan perilaku tersebut sebelumnya belum pernah diajarkan oleh Rasulullah. Simak penjelasannya berikut ini. Bid'ah ada dua macam, yaitu bid'ah terpuji dan bid'ah tercela. Bid'ah terpuji atau populer dengan sebutan bid'ah hasanah adalah setiap perbuatan baru yang tidak bertentangan dengan syariat. Meskipun Nabi Muhammad tidak pernah melakukan, tapi bukan berarti tidak boleh dilakukan. Sementara bid'ah tercela adalah setiap perbuatan baru yang bertentangan dengan syariat Islam. Sebagian orang menolak pembagian bid'ah ini karena mereka memahami bahwa setiap bid'ah adalah sesat. Dengan logika demikian, setiap hal yang tidak dilakukan Rasulullah, terutama yang berkaitan dengan urusan ibadah, dianggap salah dan bid'ah. Namun, kalau melihat sejarah Rasulullah dan sahabatnya, ada beberapa fakta yang menunjukkan bahwa Rasulullah pun dalam beberapa hal mengamini bid'ah yang dilakukan oleh sahabat, termasuk dalam ibadah sekalipun. Berikut adalah contoh-contoh bid'ah hasanah yang dilakukan pada masa Rasulullah masih hidup. Yang pertama, hadis Sayyidina Mu'az bin Jabal. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: كان الناس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاء الرجل وقد فاته شيء من الصلاة أشار إليه الناس فصلى ما فاته ثم دخل في الصلاة. ثم جاء يوما معاذ بن جبل فأشاروا إليه فدخل ولم ينتظر ما قالوا. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم ذكروا له ذلك فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: سن لكم معاذ. وفي رواية سيدنا معاذ بن جبل: إنه قد سن لكم معاذ فهكذا فاصنعوا. رواه أبو داود وأحمد وابن أبي شيبة وغيرهم، وقد صححه الحافظ بن دقيق العيد والحافظ بن حزم. Abdurrahman bin Abi Layla berkata, pada masa Rasulullah, bila seseorang datang terlambat beberapa rekaat mengikuti sholat berjamaah, maka orang-orang yang lebih dulu datang akan memberi isyarat kepadanya tentang rakaat yang telah dijalani, sehingga orang itu akan mengerjakan rekaat yang tertinggal itu terlebih dahulu, kemudian masuk ke dalam sholat berjamaah bersama mereka. Pada suatu hari, Mu'az bin Jabal datang terlambat, lalu orang-orang mengisyaratkan kepadanya tentang jumlah rekaat sholat yang telah dilaksanakan. Akan tetapi Mu'az langsung masuk dalam sholat berjamaah dan tidak menghiraukan isyarat mereka. Namun setelah Rasulullah selesai sholat, maka Mu'az segera mengganti rekaat yang tertinggal itu. Ternyata setelah Rasulullah selesai sholat, mereka melaporkan perbuatan Mu'az bin Jabal yang berbeda dengan kebiasaan mereka. Lalu beliau menjawab, Mu'az telah memulai cara yang baik buat sholat kalian. Dalam riwayat Mu'az bin Jabal, beliau bersabda, Mu'az telah memulai cara yang baik buat sholat kalian. Begitulah cara sholat yang harus kalian kerjakan. Hadis riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, Ibnu Abi Syaibah dan lain-lain. Hadis ini dinilai sahih oleh Al-Hafiz Ibnu Daqiqil Id dan Al-Hafiz Ibnu Hazm Al-Andalusi. Hadis ini menunjukkan bolehnya membuat perkara baru dalam ibadah, seperti sholat atau lainnya, apabila sesuai dengan tuntunan syara. Dalam hadis ini, Nabi tidak menegur Mu'az dan tidak pula berkata, mengapa kamu membuat cara baru dalam sholat sebelum bertanya kepadaku? Bahkan beliau membenarkannya, karena perbuatan Mu'az sesuai dengan kaidah berjamaah, yaitu makmum harus mengikuti imam. Kedua, hadis Sayyidina Bilal. وعن أبي هريرة أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت ذف نعلك في الجنة. قال: ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الظهور ما كتب لي. وفي رواية قال لبلال: بما سبقتني إلى الجنة؟ قال: ما أذنت قط إلا صليت ركعتين، وما أصابني حدث قط إلا توضأت، ورأيت أن لله علي ركعتين. فقال النبي: بهما أين لك تلك المنزلة؟ رواه البخاري ومسلم. Abu Hurairah meriwayatkan bahwa Nabi bertanya kepada Bilal ketika sholat fajar, "Hai Bilal, kebaikan apa yang paling engkau harapkan pahalanya dalam Islam?"
karena aku telah mendengar suara kedua sandalmu di surga. Ia menjawab, kebaikan yang paling aku harapkan pahalanya adalah aku belum pernah berwudu, baik siang maupun malam, kecuali aku melanjutkannya dengan sholat sunat 2 rakaat yang aku tentukan waktunya. Dalam riwayat lain, beliau berkata kepada Bilal, dengan apa kamu mendahuluiku ke surga? Ia menjawab, aku belum pernah azan kecuali aku sholat sunat 2 rakaat setelahnya. Dan aku belum pernah hadas, kecuali aku berwudu setelahnya, dan harus aku teruskan dengan sholat sunat 2 rakaat karena Allah. Nabi berkata, dengan 2 kebaikan itu, kamu meraih derajat itu. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Menurut Al-Hafiz Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bari, Juz 3 halaman 34, hadis ini memberikan faidah, bolehnya berijtihad dalam menentukan waktu ibadah, karena Bilal memperoleh derajat tersebut berdasarkan ijtihadnya, lalu Nabi pun membenarkannya. Nabi belum pernah menyuruh atau mengerjakan sholat 2 rakaat setiap selesai berwudu atau setiap selesai azan, akan tetapi Bilal melakukannya atas ijtihadnya sendiri, tanpa dianjurkan dan tanpa bertanya kepada Nabi. Ternyata Nabi membenarkannya, bahkan memberinya kabar gembira tentang derajatnya di surga, sehingga sholat 2 rakaat setiap selesai wudu menjadi sunnah bagi seluruh umat. Ketiga, hadis Ibnu Abbas. عن سيدنا ابن عباس قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في آخر الليل فصليت خلفه فأخذ بيدي فجرني حتى جعلني حذاءه فلما أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على صلاته خنست فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما انصرفت قال: ما شأنك أجعلك حذائي فتخنس فقلت: يا رسول الله أو ينبغي لأحد أن يصل بحذائك وأنت رسول الله الذي أعطاك الله قال: فأعجبه فدعا لي أن يزيدني الله علما وفقها رواه أحمد والحاكم وقال: حديث صحيح على شرط البخاري ومسلم ووافقه الحافظ الذهبي وقال الحافظ الهيثمي في مجمع الزوائد ورجاله رجال الصحيح. Sayyidina Ibnu Abbas berkata, aku mendatangi Rasulullah pada akhir malam, lalu aku sholat di belakangnya. Ternyata beliau mengambil tanganku dan menarikku lurus ke sebelahnya. Setelah Rasulullah memulai sholatnya, aku mundur ke belakang, lalu Rasulullah menyelesaikan sholatnya. Setelah aku mau pulang, beliau berkata, ada apa? Aku tempatkan kamu lurus di sebelahku, tetapi kamu malah mundur. Aku menjawab, ya Rasulullah, tidak selayaknya bagi seseorang sholat lurus di sebelahmu, sedang engkau Rasulullah yang telah menerima karunia dari Allah. Ibnu Abbas berkata, ternyata beliau senang dengan jawabanku, lalu mendoakanku agar Allah senantiasa menambah ilmu dan pengertianku terhadap agama. Hadis sahih, hadis riwayat Al-Imam Ahmad. Hadis ini membolehkan berijtihad membuat perkara baru dalam agama, apabila sesuai dengan syara. Ibnu Abbas mundur ke belakang berdasarkan ijtihadnya, padahal sebelumnya, Rasulullah telah menariknya berdiri lurus di sebelah beliau. Ternyata beliau tidak menegurnya, bahkan merasa senang dan memberinya hadiah doa. Dan seperti inilah yang dimaksud dengan bid'ah hasanah. Keempat, hadis Ali bin Abi Thalib. وعن سيدنا علي قال: كان أبو بكر يخافت بصوته إذا قرأ، وكان عمر تجهر بقراءته، وكان عمار إذا قرأ يأخذ من هذه السورة وهذه السورة. فذكر ذلك للنبي فقال لأبي بكر: لما تخافت؟ قال: إني أسمع من أناجي. وقال لعمر: لما تجهر بقراءتك؟ قال: أفزع الشيطان وأوقظ الوسنان. وقال لعمار: لما تأخذ من هذه السورة وهذه السورة؟ قال: أتسمعني أخلط به ما ليس منه؟ قال: لا. ثم قال: فكله طيب. رواه أحمد. قال الحافظ الهيثمي في مجمع الزوائد رجاله ثقات. Sayyidina Ali berkata, Abu Bakar bila membaca Al-Quran dengan suara lirih, sedangkan Umar dengan suara keras, dan Ammar apabila membaca Al-Quran, mencampur surah ini dengan surah itu. Kemudian hal itu dilaporkan kepada Nabi, sehingga beliau bertanya kepada Abu Bakar, mengapa kamu membaca dengan suara lirih? Ia menjawab, Allah dapat mendengar suaraku walaupun lirih. Lalu bertanya kepada Umar, mengapa kamu membaca dengan suara keras? Umar menjawab, aku mengusir setan dan menghilangkan kantuk. Lalu beliau bertanya kepada Ammar, mengapa kamu mencampur surah ini dengan surah itu?
Ammar menjawab, apakah engkau pernah mendengarku mencampurnya dengan sesuatu yang bukan Al-Quran? Beliau menjawab, tidak. Lalu beliau bersabda, semuanya baik. Hadis riwayat Ahmad. Hadis ini menunjukkan bolehnya membuat bid'ah hasanah dalam agama. Ketiga sahabat itu melakukan ibadah dengan caranya sendiri berdasarkan ijtihadnya masing-masing. Sehingga sebagian sahabat melaporkan cara ibadah mereka bertiga yang berbeda-beda itu, dan ternyata Rasulullah membenarkan dan menilai semuanya baik serta tidak ada yang buruk. Dari sini dapat disimpulkan, bahwa tidak selamanya sesuatu yang belum diajarkan oleh Rasulullah pasti buruk atau keliru. Kelima, hadis Amr bin Ash. عن سيدنا عمرو بن العاص أنه لما بعث في غزوة ذات السلاسل قال: احتلمت في ليلة باردة شديدة البرودة فأشفقت إن اغتسلت أن أهلك فتيممت ثم صليت بأصحابي صلاة الصبح فلما قدمنا على الرسول صلى الله عليه وسلم ذكروا له ذلك فقال: يا عمرو صليت بأصحابك وأنت جنوب. فقلت: ذكرت قول الله تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، فتيممت وصليت. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يقل شيئا. رواه أبو داود وأحمد والدارقطني وصححه الحاكم ووافقه الذهبي والبيهقي وابن حبان. Amr bin Ash ketika dikirim dalam peperangan Zatul Salasil berkata, aku bermimpi basah pada malam yang dingin sekali. Aku mau mandi, tapi takut sakit. Akhirnya aku bertayamum dan menjadi imam sholat subuh bersama sahabat-sahabatku. Setelah kami datang kepada Rasulullah, mereka melaporkan kejadian itu kepada Rasulullah. Beliau bertanya, hai Amr, mengapa kamu menjadi imam sholat bersama sahabat-sahabatmu sedang kamu junub? Aku menjawab, aku teringat firman Allah, dan janganlah kamu membunuh dirimu. Sesungguhnya Allah adalah Maha Penyayang kepadamu. Maka aku bertayamum dan sholat. Lalu Rasulullah tersenyum dan tidak berkata apa-apa. Hadis riwayat Abu Dawud, Ahmad dan Ad-Daraqutni. Hadis ini dinilai sahih oleh Al-Hakim, Al-Zahabi dan lain-lain. Hadis ini menjadi dalil bid'ah hasanah. Amr bin Ash melakukan tayamum karena kedinginan berdasarkan ijtihadnya. Kemudian setelah Nabi mengetahuinya, beliau tidak menegurnya, bahkan membenarkannya. Dengan demikian, tidak semua perkara yang tidak diajarkan oleh Nabi itu pasti tertolak, bahkan dapat menjadi bid'ah hasanah apabila sesuai dengan tuntunan syara, seperti dalam hadis ini. Keenam, hadis Umar bin Khattab. عن سيدنا عمر قال: جاء رجل والناس في الصلاة فقال حين وصل إلى الصف: الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته قال: من صاحب الكلمات؟ قال الرجل: أنا يا رسول الله، والله ما أردت بها إلا الخير. قال: لقد رأيت أبواب السماء فتحت لهن. قال ابن عمر: فما تركتهن منذ سمعتهن. رواه مسلم. Umar berkata, seorang laki-laki datang pada saat sholat berjamaah didirikan. Setelah sampai di shaf, laki-laki itu berkata, Allahu Akbar kabiro, walhamdulillahi kasiro, wa subhanallahi bukrota wa ashila. Setelah Nabi selesai sholat, beliau bertanya, siapa yang mengucapkan kalimat tadi? Laki-laki itu menjawab, saya ya Rasulullah. Demi Allah saya hanya bermaksud baik dengan kalimat itu. Beliau bersabda, sungguh aku telah melihat pintu-pintu langit terbuka menyambut kalimat itu. Ibnu Umar berkata, aku belum pernah meninggalkannya sejak mendengarnya. Hadis riwayat Muslim. Ketujuh, hadits Rifa'ah bin Rafi. وعن سيدنا رفاعة بن رافع قال: كنا نصلي وراء النبي فلما رفع رأسه من الركعة قال: سمع الله لمن حمده. قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف قال: من المتكلم؟ قال: أنا. قال: رأيت 37 ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها. رواه البخاري. Rifa'ah bin Rafi berkata, suatu ketika kami sholat bersama Nabi. Ketika beliau bangun dari ruku, beliau berkata, Samiallahu liman hamidah. Lalu seorang laki-laki di belakangnya berkata, Robana walakal hamdu hamdan kasiran toyiban mubarakan fi. Setelah selesai sholat, beliau bertanya, siapa yang membaca kalimat tadi?
Laki-laki itu menjawab, saya. Beliau bersabda, aku telah melihat lebih 30 malaikat berebutan menulis pahalanya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Kedua sahabat di atas mengerjakan perkara baru yang belum pernah diterimanya dari Nabi, yaitu menambah bacaan zikir dalam iftitah dan zikir dalam itidal. Ternyata Nabi membenarkan perbuatan mereka, bahkan memberi kabar gembira tentang pahala yang mereka lakukan, karena perbuatan mereka sesuai dengan syara, di mana dalam itidal dan iftitah itu tempat memuji kepada Allah. Oleh karena itu Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani menyatakan dalam kitab Fathul Bari, Juz 2 halaman 267, bahwa hadis ini menjadi dalil bolehnya membuat zikir baru dalam solat, selama zikir tersebut tidak menyalahi zikir yang masyhur atau datang dari Nabi, dan bolehnya mengeraskan suara dalam bacaan zikir, selama tidak mengganggu orang lain. Demikian penjelasan tentang bid'ah hasanah yang dilakukan oleh para sahabat sewaktu Rasulullah masih hidup, dan semoga bermanfaat. والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.